Turba Machimazia Goni Shini, the Chu Tangone, the Chu Diahogone, the Chu Yusin Lare, the Chu Pinyan Dore, the Chu Bonji, the Chu Aluja Gona Koni, Tinoja Gona Koni, and Patapiro. Tujalos in Majajim Turba Chimani, I mean, Turba, I can have a lot of Lutovare, Pinai, Dore, Yusin Lare, Tangone, Saturday, Eluchimani between Yara and Chajim, Jalos in the Civic Chamata area, or now Mr. Yari. The third factor, Wana Machiya, is stinginess with respect to virtues worthy of respect, worthy of praise. Now, there are many monks whose voice are very sort of nice, easy to the ears. There are many monks who can give the maktab in a very good manner. There are other monks whose appearance is very elegant, and there are still other monks who have a lot of wisdom. So, a stingy monk who does not want to see this kind of monk, he will have Onamachariya. And if people are praising the monks who have the virtues worthy of praise, this stingy monk does not want to hear anything about this. And if he hears this praising, he does not feel comfortable. This is Wana Machariya. So in layman also, in layman world also, there are many instances like this. Tama Machariya Puyashi Karatian Patelu. Tumho Kuma Tia Yari Vijita Tare South in the Patelu. Turubagu, Mamia Vijina, Mabijina. Pudi Haratia, Uturba, Mabiotia, Nainam, Yomapia Jena, Pudi the Luturba, Mati Sijena, Tia Joni Yina, Saudi, Uturba, Mahajena, Tamuri. And Tama Messia, Tama Messia Traro. To get Diaru Diamiak Napuniman, Diaru, Yat Hare Pukurimaro, Shiva Wood, Pavunivan Diaru, Yat Hare Pukurigaro, Turu Yat Hare Diaru. Madame, my Pata Pokuri, Yasi, Pero Maduria Taratia, Turba Tik Toma, Turba Ya Toma, Manim Yunai, Malulare, Mondure, Manalore, say the woman she would. I gave you Gugu, the Yaru Yatavarelo, Gugu, you sat her a Buguri, who Yatare, the Yadu, Turba Ya Toma, so ye needed. Malulabu, Monduni solution. Haripukua, Puku, Tiarumia, Taman, a Tiarumia, Tamapiro. To get Tiazi Tiama, Sande, Atupu, Abare. Now we go to Dhamma Machariya. This is stinginess towards Dhamma and wisdom. Sometimes what happens is people have gained some achievement in Dhamma, and maybe he has written a book on Dhamma, but he does not want to share this with others. He does not want to borrow the books
So this is Dhamma Machirya. But if a person has really achieved Megaphala, he will not have such stinginess anymore. He will want others to achieve Dhamma like himself. And he wants all others to achieve this Dhamma. And he will not have any stinginess towards Dhamma anymore. But sometimes what happens is people think too much about themselves. And they think that they have really achieved Dhamma, whereas in real fact they have not. So this kind of people will sort of will be worried, and they will not want others to achieve like himself. So if you find yourself to be in this position, you have to realize that you have not really achieved Dhamma. Therefore, you need to strive for achievement. Now,တရားကိုရထားကြတဲ့အရိယာသူတော်စင်တွေကသူတို့ရတဲ့တရားကိုတော့သူတို့ဘာကိုအလွန်အကဲပဲရစီရှင်များဒါပေမဲ့သူတို့ရထားတဲ့တရားကိုသူ့ကိုတော့သူတို့ဘာပေါ်ပြောပြဖို့တော့သူတို့ကအလွန်ကဲပဲဝန်လေးကြဒါကိုရထားတဲ့တရားသူတို့ဘာကိုကြွားဝါလို့တဲ့သဘောနဲ့သူပြောခြင်းအဲ့ဒါကိုအဓိကမှအပိစ္ဆာလို့ပါဠိလိုခေါ်တယ်အဓိကမှဆိုကိုရထားတဲ့တရားတွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့အပိစ္ဆာအလိုနေတာအလိုမရှိဘူးကြွားဝါလို့တဲ့တဏှာလောဘမရှိတာပေါ့ The Ariya noble persons will extremely want others to achieve Dhamma, but it will be very difficult for them to reveal their achievement, and it is a real burden to him to take pride to the fact that they have achieved Dhamma. And this is known in Pali as Adhikama Apitsa. That means not wanting to have pride, not wanting to be proud with respect to achievement of Dhamma. Number 5 ကကုလမကျရိယာတဲ့ကုလမကျရိယာဆိုတာကိုယ့်ရဲ့တပည့်တွေတရားဓမ္မတွေဒီပြင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ဆက်ဆံသွားမှာဒီပြင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေစီရောက်သွားမှာဒီပြင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကိုယ်ွယ်စိတ်ကပ်သွားမှာမလိုလားတာဟုတ်ကုလမစ္စရိယလို့ခေါ်တယ်ဒီကုလမစ္စရိယဆိုတာကလည်းပဲသီလမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီရောက်သွားခဲ့ရင်ကိုယ့်ရဲ့တပည့်တွေကိုယ့်ရဲ့တရားဓမ္မတွေသီလမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုယ်ွယ်မိရင်သူတို့ဆရာကောင်းမဟုတ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီခဏသီလမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဆရာညံ့မိတ်ဆွေညံ့ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီသီလမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကိုယ်ွယ်မိသူဟာဒုက္ခတွေရောက်လိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလိုစိတ်ထားနဲ့အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေမသွားဘူးဟန်တိုင်းတော့ဒါကုလမစ္စရိယလို့ခေါ်လို့မရပါဘူးတဲ့သီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကိုယ်ွယ်စိတ်ကပ်တဲ့တရားဓမ္မတွေတပည့်တွေကိုပေါ့တားမြစ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါကုလမစ္စရိယပါပဲ So we come to the last factor, Kula Machariya. This is not wanting to have one devotee to go to other monks, to associate with other monks. In other words, not wanting your own devotees to become devotees of other monks. But in this respect, the first monk can sort of
tell their devotees not to go to the other monk if the other monk does not have the morality. In this case, it will not amount to Kula Machariya. အဲ့ဒီမစ္စရိယ၅မျိုးကိုပေါင်းတဲ့မိတ်ဆွေမှာရှိနေရင်အဲ့ဒီမိတ်ဆွေဟာကိုယ်လည်းဆရာဖြစ်နေစိတ်ကကိုယ်ပဲမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမိတ်ဆွေဟာမိတ်ဆွေညံ့မယ်အဲ့ဒီလိုမိတ်ဆွေမျိုးမပေါင်းရပါဘူးတဲ့ So, if a person possesses all these 5 Vichariya, they are bad companions, and you must not take them as your teachers. You must not associate with them as your teachers. နောက်ပြီးတော့မိမိပေါင်းတဲ့မိတ်ဆွေဟာတဲ့ပညာမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်နေရင်တဲ့အဲ့ဒီမိတ်ဆွေကိုဆရာဖြစ်နေမပေါင်းပါနဲ့အဲ့ဒီမိတ်ဆွေဟာမိတ်ဆွေညံ့မှာပဲပညာဆိုတာဘယ်လိုပညာတွေလဲသုတမယပညာစိတ်တမယပညာဘာဝနာမယပညာ၃မျိုးရှိတယ်သုတမယပညာဆိုတာကြားသိပြီးတော့ကြားနာပြီးတော့သိတဲ့အတိမျိုးအတိကြားနာပြီးသိရတဲ့အတိကိုသုတမယပညာလို့ခေါ်တယ်စိတ်တမယပညာဆိုတာကတော့ကြံစီတွေးတောပြီးသိတဲ့အတိမျိုးကိုစိတ်တမယပညာလို့ခေါ်တယ်ဘာဝနာမယပညာဆိုတာတော့ကိုယ်တိုင်လက်တွေ့ပွားများအားထုတ်လို့ကိုယ်တွေ့သိရတဲ့အတိမျိုးကိုတော့ဘာဝနာမယပညာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီပညာ၃မျိုးမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆရာဖြစ်နေမပေါင်းပါနဲ့ပေါင်းလို့ရှိရင်မိမိဟာမိတ်ဆွေမကောင်းတဲ့မိတ်ဆွေကိုပေါင်းတာပါပဲတဲ့အဲ့ဒီလိုပညာမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိတ်ဆွေညံ့ပါပဲ And you must not associate with somebody who does not have knowledge as a teacher. There are 3 kinds of knowledge. First, in Pali it is known as Sutta Manya Panya. This is the knowledge you gain from listening to others. 2. Chainda Manya Panya. This is more or less knowledge you gain by thinking. 3. Bhavana Manya Panya. This is the knowledge you gain from your own practice. So if a person does not have these 3 kinds of knowledge, you must not associate with him as your teacher. အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ချုပ်ပြီးပြောမယ်ဆိုရင်တတ္တာမရှိတဲ့သူသီလမရှိတဲ့သူဘဟုတုတမရှိတဲ့သူမစ္စရိယရှိတဲ့သူပညာမရှိတဲ့သူအဲ့ဒီသူဟာမိတ်ဆွေများပဲအဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကိုဆရာအဖြစ်နဲ့မပေါင်းပါနဲ့ဆရာအဖြစ်နဲ့ပေါင်းရင်ကိုယ်လည်းပဲသူ့ကိုအတုလိုက်ပြီးသူ့လိုပဲတရားမရှိတဲ့သူသီလမရှိတဲ့သူတုတ္တမရှိတဲ့သူမစ္စရိယများတဲ့သူပညာမရှိတဲ့သူဖြစ်ပါလိမ့်မယ်သူများတွေကအဲ့ဒီလိုမိတ်ဆွေညံ့ကိုပေါင်းနေကြတဲ့နေရာမှာငါတို့ကတော့မိတ်ဆွေကောင်းကိုပေါင်းနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားမယ်အဲ့ဒီလိုပေါင်းခြင်းအားဖြင့်မိမိတဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ကိလေသာတွေကိုခွာချပြစ်မယ်ခွာချတဲ့အကျင့်ကိုကျင့်မယ်ဆိုပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမိန့်ကြားတော်မူခဲ့တယ် So in conclusion, the bad companions are those who do not have conviction or faith, who do not have morality, who do not have knowledge, who is stingy,
and who does not have panya or wisdom. These kind of persons are known as bad companions. If you associate with them, you will also become bad. Especially, you will imitate him and you will become a person who will not have faith, who will not have morality, who will not have knowledge, who will be stingy, and who will not have panya. So, if we find that other people are associated with this kind of bad companion, we must tell ourselves that we will choose good companions by dispelling kilesa and by practicing by practicing meditation. These words were spoken by Buddha himself. မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တော်ကာလမှာကုရဏကစ္စပအစရှိတဲ့တိဋ္ဌိဆရာကြီးတွေရှိခဲ့တယ်။အဲဒီတိဋ္ဌိဆရာကြီးတွေကိုကိုးကွယ်စိတ်ကပ်ကြတယ်။သူတို့ရဲ့နောက်လိုက်တပည့်တွေလည်းရှိခဲ့ကြတယ်။အဲဒီနောက်လိုက်တပည့်တွေဟာမြတ်စွာဘုရားသည်ကိုယ်တော်သူတို့မသွားကြဘူး။မြတ်စွာဘုရားတရားလည်းမနာရဘူး။တချို့သောပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့မြတ်စွာဘုရားအစရှိတဲ့အရိယာသူတော်ကောင်းတွေဆွဆွဲပြီးတော့အရိယူပါဝါဒကံတွေထိုက်ပြီးတော့သွားကြတယ်အရိယူပါဝါဒကံထိုက်လို့ရှိရင်နောက်ကဘလို့နည်းနဲ့မှငရဲကိုရှောင်ကွင်းလို့မရဘူးငရဲကိုတေချာပေါက်ကြတော့တာအဲ့ဒီကိုအပြစ်ကြီးလေးတဲ့ကံတွေအထိဒါကျူးလွန်သွားတတ်တယ်ဘုရားလက်ထက်ကမဟုတ်တော့လည်းပဲအဲ့ဒီခုနကပုရတိဋ္ဌိဆရာကြီး6ယောက်ကိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေတပည့်ခံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မစောကားတဲ့မပြစ်မှားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုစောကားပြစ်မှားပြီးတော့ကြီးလေးတဲ့အပြစ်တွေအကုသိုလ်တွေဖြစ်ပြီးတော့ကြီးလေးတဲ့ဒုက္ခတွေခံစားတတ်ပါတယ် During Buddha's lifetime, there were some teachers known as Purana Kassapa. They had many followers, and these teachers prohibited the followers not to go near Buddha and not to listen to Buddha's sermon. Since their teachers are not good companions, what happened is the followers sort of insulted Buddha by accusing Buddha in many ways. So they committed a very big offense, and in the next life they were reborn, not in a good state but in a bad state. So if you happen to have bad teachers, you will be insulting those who should not be insulted. Therefore, you will be committing a cardinal sin, and you will be making a very big akusala, and therefore you will suffer gravely. Purana Kattapa lo Tithi Siya Jiတို့လိုTithi Siya Ji 6ယောက်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေကိုပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ကတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမိတ်ဆွေကောင်းတယ်လို့မိတ်ဆွေညံ့တယ်မိတ်ဆွေမကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ကနေတာပဲပေါင်းသိနေတာပဲဒီလိုနားလည်ရတရားလက်ထက်မှာလည်းပဲရှင်ဒီဝတ္တကဲ့သို့သောပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေကိုစိတ်ဆရာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ကနေကြသူတွေကလည်းပဲမိတ်ဆွေညံ့မိတ်ဆွေမကောင်းတယ်လို့ပေါင်းသိနေကြတာပါပဲ So to associate with 6 teachers like Purana Kassapa, it is like associating with bad companions. And also during Buddha's life, there was this person Devadatta.
he had many followers, but he was a bad teacher. So he was a bad companion. ရှင်ဒီဝဒကိုပေါင်းပြီးလို့ရှင်ဒီဝဒတိသောမိတ်ဆွေဆိုးကိုပေါင်းပြီးလို့ဒုက္ခရောက်သွားတဲ့အစာတတအကြောင်းနောက်အရှင်ဒီဝဒနောက်လိုက်ဖြစ်တဲ့ယဟန်သုံးပါးတို့နှင့်တကွအရှင်ဒီဝဒပါဒုက္ခရောက်ရတဲ့အကြောင်းတွေကိုနောက်တစ်ပတ်မှာဆက်မယ်အဲဒီတော့ဒီယောဂီတွေဟာဒီမှာတရားအားထုတ်နေကြတာဘာအတွက်အားထုတ်ကြသလဲဆိုတော့မိမိခန္ဓာမှာတတ္တာတရားတွေဖြစ်ပေါ်အောင်အားထုတ်နေကြတယ်သီလတွေကိုလည်းစောင့်သိနေကြတယ်တုတ္တဘုတုတ္တတွေကြားမြင်ဘုတုတ္တတွေလည်းများနာကြားခြင်းအပြင်လည်းပဲများတယ်ကျင့်သုံးခြင်းအပြင်လည်းများအောင်ကြိုးစားနေကြတာဖြစ်တယ်မစ္စရိယဆိုတာတော့ဒါကတော့အကုန်လုံးပဲတတ်နေတာပါပဲမစ္စရိယကိုပဲတတ်နေတယ်ပဲတတ်နေအောင်လည်းအားထုတ်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်နောက်ဘာဝနာမယပညာတုတ္တမယပညာစိတ္တမယပညာသာမကသူတို့ရဲ့အဆင့်မြင့်တဲ့ဘာဝနာမယပညာတွေကိုလက်ပြီးပွားများအားထုတ်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုတရားရှိအောင်တရားရှိနေတဲ့တရားရှိအောင်ကြိုးစားတဲ့သူတရားရှိနေတဲ့သူသီလရှိအောင်ကြိုးစားနေတဲ့သူသီလရှိနေတဲ့သူတုတ္တရှိအောင်ကြိုးစားနေတဲ့သူတုတ္တရှိနေတဲ့သူမစ္စရိယမရှိတဲ့သူပညာရှိအောင်ကြိုးစားနေတဲ့သူပညာရှိတဲ့သူတွေဟာဒါခုနစကားတွေအရာမိတ်ဆွေကောင်းတွေပဲလို့ကိုယ်ကိုနားလည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့တရားလုပ်ငန်းကိုပုံမူပြီးတော့ကြိုးစားခြင်းအဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာမိတ်ဆွေကောင်းအဖြစ်နဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုအနှောက်အယှက်မပေးတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုအကျိုးပြုတဲ့မိတ်ဆွေကောင်းအနေနဲ့ဖြစ်အောင်ကိုယ်လုပ်ငန်းကိုတရားမှန်မဲ့လုပ်ငန်းကိုယူတည်တည်လေးလေးစားစားမှတ်ပါထိုင်ရမယ့်အချိန်ကိုအစဉ်ပြေထိုင်ပါထိုင်ရမယ့်အချိန်မတိုင်ခင်ယူတည်ပြီးတော့ရအောင်သွားပါထိုင်ရမယ့်အချိန်ပြီးမှထပါဈဉ္ဉံလျှောက်ခြင်းမှလည်းဈဉ္ဉံလျှောက်ပါကိုနာငေးလိုက်ဒီနာငေးလိုက်မငေးပါနဲ့ကိုတရားကိုမှတ်ပါစကားမပြောပါနဲ့အခါမှပြန်ပြီးမနာပါနဲ့တစ်ဖက်သားနှောက်ယှက်ဖြစ်အောင်စကားပြောခြင်းနှောက်ယှက်ဖြစ်တဲ့အပြုအမူမျိုးကိုပြုလုပ်ခြင်းစတဲ့မရင်ကြီးတဲ့အမူအရာမျိုးမဖြစ်အောင်ကိုယ်ကိုတတိဆောင်ပြီးတော့ကိုတရားကိုစွမ်းကိုကြိုးစားကြခြင်းအပြင်မိတို့လိုအပ်တဲ့အကျိုးတရားတွေမျှော်မှန်းတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေပြည့်ဝအောင်မြင်ကြပါလေလို့တိုက်တွန်းပါတယ် So next week Syada will explain to you how Ajatasattu had to suffer because he had his Devadatta as his teacher. And because of the Devadatta teacher, he himself and other 3 monks had to suffer. This will be explained to you by Syada next week. Now here in this meditation teacher, in the center, foreign yogis are practicing meditation. Why? Because they want to have faith, sila, and they are having faith and sila. They are observing sila, and they are also having knowledge because they listen to Dhamma talks, and also they gain knowledge from their own practice, and also they are not having Maichariya while they are practicing, and they are also possessing Panya, not only ordinary Panya, but they also possess Pavana Panya, which is very eminent. Therefore, the yogis are practicing daily to have all these factors. They are practicing to have
faith, and they are having faith. They are practicing to possess sila, and they are having sila. They are practicing to gain knowledge, and they are gaining knowledge. And they are practicing to lessen Maichiriya, and they have reduced the Maichiriya to a certain extent. They are practicing to gain wisdom, and they are gaining wisdom. Therefore, since they are possessing all these factors, the foreign yogis who are practicing in this meditation center must regard themselves as good companions. Therefore, it is only necessary for them to strive more to achieve Dhamma. Therefore, as a good companion, and not to give any sort of troubles to others, please practice with respect. Now, when you do the sitting meditation, do the full hour. Before you go for a sitting meditation, make it a point to be at the place beforehand. And when you practice walking meditation, do it completely. Please do not speak unnecessarily. Do not go back to your room to take rest. And do not give troubles to others by speaking to others. Control your behavior so that your behavior will become cultured. So may you be able to achieve your goal by practicing respectfully, diligently, etc. That's all for today.